Dostlar, selamatsızlar. Böyle bir şirin gülüyoruz. Osu videonun aslında Kaspi Dural video var. Karapşımız var ya. Moy Bank'a giremiz. Tak, Moy Bank. Tak, открыть депозит değiliz. Tak, depozit'ten ilerini kureyik. Depozit, tak, 1000 tenge'ye deyin şişuge olad. Keskelgen summa, keskelgen vaqta toltıralas. Kaspi Gold'dan перевод тегін, ya. Комиссия жоқ. 9% негізінен 9% высокий емес. Басқа банктерде де көп. Калькулятор бар. Мысалы мен 100 000 теңге салсам, 12 айға 109 000 теңге береді. Просто так, машаллах, ол нормальный сумма негізінде. Кім береді 9 000 теңге? Ол өте жақсы. Так, егер сізде бір копить етесіз, ол 100 000 қазірден емес қой. 1 миллион копить етсем мен 90 000 бір жылға. Йоу. Достар, бұл нормальды. 9% ғой, дұрыс қой. Вообще, мынаған 9% болса сол годовой суммаға. Так, Каспи сақтан, так, әр айдың процентін әр ай сайын алуға болады. Оны бір жылға дейін сақтауға болады. Продление автоматически продлитель. Минимальный 1000 теңге. Я 1000 теңгеден төмен шеше алмайсыз. Вообще, Каспи депозитті алдырмайтын алдырып тұру керек қой. Атайып тұру, депозит. Yeah, 10 миллионға дейін застрахован, яғни сіз сумаңыз 5 миллион болып, Каспиге бірдеме болып қалса, бәрібір де түбі сізге береді ақшаны. Так. Я, математика болса, кішкене оқып, скриншот жасап қойыңыздар. Ну, дымы несі жоқ. Открыть Каспи депозит дейсіздер. Болды. Суманы жазасыздар, продолжить басасыздар.